Like, komen, dan subscribe ya. Udah mulai videonya ntar kan saya. Udah. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo makan semuanya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Enak. Nasi gorengnya. Nasi goreng mengkudu buatan nenek. Bruh. Enak. Ini mau? A. Ini A. Nah, ini lagi nih jajannya. Wow, lagi A. Bye.